To God be the glory. Great things he has done and give us the victory again and again. Praise the Lord, praise the Lord. Let the world hear Queen voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father, to Jesus, my love, and give us the victory again and again. Hallelujah, hallelujah, I'm so glad to tell. Mi can build weed now, but dem soft. But it still good. Mi nuh haffi depend pon nobody. Hallelujah, hallelujah, with my soul is well. Hallelujah, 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 praise ye the Lord. Pray. Mi have a sister name Lover, yuh know. Every time she tell mi seh when mi did likkle and dem tie mi up, a she escape mi, yuh know. Lover live a sweet Yallahs. Nuff a unu know her. Lover. Yeah, man. A nuff bloodclaat ting dem do when mi likkle bit. Cause mi did hyperactive and wild, yuh know. Yuh hear mi tell yuh seh mi used to walk. Mi coulda just walk and just go so and flick over pon mi hand, flick over pon mi hand. Mi used to coulda hold up on something and drop miself, drop miself. Yeah, Lover always seh, "Sis, yuh nuh memba mi when dem did tie yuh up?" A nuff bloodclaat ting dem do mi when mi a grow. Dem beat mi wid some bloodclaat leather belt. Hey, mi get some blood. When yuh look pon all my likkle leg right now, yuh know, mi hear some man a talk. Mi a seh, "Watch some bumbo hole yah." When mi look pon all my blood, cause my father, mi memba one time my father slap mi up wid one belt, yuh know. Right now, mi have di mark pon mi foot. Dat man beat yuh fi free to bloodclaat. Yuh haffi have manners. And gyal pickney haffi siddung and lap dem frock. Yuh nuh see mi a skin out, and no matter yuh see mi a skin out between mi leg lock, yuh know. Mi father seh, "Mek sure yuh nuh lock unu frock tail." All dat yuh get bloodclaat lick fi if yuh frock tail nuh lock. If yuh siddung and open up and yuh nuh lock yuh frock tail. Yeah, man, wi couldn't cook no crab inna him pot. And weh wi feed pon, yuh know? Ton cornmeal, yuh know. Bloodclaat, when mi a go a shop and buy all 10 pound a cornmeal, 5 pound a cornmeal, yuh know, ton cornmeal till yuh weak. Oh, wah sweet so? Bloodclaat. When wi nuh have no soap fi wash clothes, yuh know, ackee skin wi get, yuh know, and beat up di ackee skin, yuh know, and it turn sudd, yuh know. Yeah, man. Mi seh one day, mi bredda chop mi sister pon him hand. She alive, she deh America now, Claudette. Cause mi stepmother a cook, and mi and mi fear pickney dem, yuh know, and my father gone fuck, yuh know, so, yuh know, everything a tek out pon mi and my bredda, yuh know. Jesse seh, "Claudette, move from yah so, yuh know. Claudette, move from yah so, yuh know, Claudette." Bloodclaat, all unu fi go through di tunnel dem, I'm afraid a di little rat bat dem, and mi haffi shut mi eye and bloodclaat, mi grow some way. And mi bredda seh, "Claudette, move from yah so, yuh know, cause wi nuh get no night dumpling, yuh know. Cause wi a get lost, yuh know. Dat yuh forget bloodclaat none." And mi seh, when di likkle gyal a eat di dumpling, Jesse just tek di machete and gi her one bloodclaat chop. A good ting di machete never chop. Mi and Jesse haffi run out to bloodclaat. A so mi go a mi mother people dem a Centre Seaforth, yuh know. Mi father come back fi wi. Weh di bloodclaat do yuh? Father a bad man, yuh know. Oh, dem tell every day mi pray fi mi granny come. When mi see di bus dem, mi bawl. And when mi see mi granny nah come, mi seh, "God, when mi big, mi waan famous. And when mi have kids, mi a go gi dem nuff food." Yeah, man, a dem ting deh why mi set weh mi want fi mi life from a likkle bit. Mi patient. Mi nuh hard fi please. Mi memba mi see likkle pickney, Mister Johnson granddaughter come a England, from England. He want, and she twang, he want see weh a watch her and her hair long and she black and pretty. Mi seh, mi start tell people seh mi born a England. Cause mi mother did have some sister a England. Her sister was here. Mi tell dem seh mi born a England and come a Jamaica when mi a 3. Lie. But I was obsessed with England. But weh mi can tell unu, yuh see everything weh mi send out inna di universe as a likkle girl come to life. That's why I'm proud of myself. So no matter if nobody raise a flag for mi, mi raise it for myself. Remember, we a go a Mango Bush to bloodclaat. One whole heap a bloodclaat. Yuh know what kind a mango dem? Stringy. And a East Indian dem, yuh know. Yuh know how far we haffi go a Mango Bush? Inna some hills and some bloodclaat valley. Sometime macka live inna yuh skin. Unu think a bloodclaat joke. Yuh see all yuh foot bottom? Macka inna yuh foot bottom fi days like yuh foot bottom mek up wid macka. Sometime yuh haffi get one green banana, scrape it, put some kerosene oil pon it, then warm it and tie it pon yuh foot. Macka fi bloodclaat days. Nothing nuh faze mi. So mi hear some a unu bumbo hole a talk. All a look pon it. This is a Italian bed set. Mi nuh used to bed set. A mi mother people dem, don't tell mi stop it. A mi mother people dem mek mi go see what is furniture. Oh, di bloodclaat deh, di spring bed weh we live pon, around 6 hours sleep pon bloodclaat dat and a bare macka inna it. Di spring. And we haffi put old cloth pon it. Oh, di bloodclaat, don't know, man. Mi nuh hard fi please. Mi nuh grudge nobody fi weh dem have. Cause see weh mi a come from, and coulda mek my mind tell mi seh mi want a Italian set. That is 4,000 English pound. And right now a 6,000 English pound fi di same set. And mi see people dat siddung and cuss mi, seh mi something outdated, but any date it is, and mi update it, mi appreciate every moment of my life today. Di good, di bad, di ugly. Yuh hear mi tell unu mi go school without shoes to blood. How di bloodclaat do now? Unu idiot. Right now, mi have shoes pon top a, mi nuh wear cheap shoes. Before mi buy cheap shoes, mi nuh wear none. Mi repeat di one dem weh mi have. Yuh hear mi seh? When my stepmother see seh my father nuh come back di September morning, dem time dem used to seh him a do, him a one man name, weh him a name? Acrobat, dem a do some liad something like dem a seh dem eat glass. Mi nuh memba, some liad something, and dem used to do a Ochi, a do some liad something. And seh my father, memba no phone nuh deh bout, yuh know. When him nuh reach back fi we go school, fi mi get school, September morning school shoes, yuh know. Him nuh reach, and we nuh have, mi nuh have no shoes. So mi stepmother gi mi her brown slippers. Memba fi her foot bigger than mi, and mi stepmother foot likkle bit, she wear size 6. So maybe dem time deh my foot a size 3 as a likkle girl. This big bloodclaat brown slippers, everybody a look pon it. Mi just tek dem off to pusshole and hide dem inna di cupboard inna di class. And juggle it barefoot, man. When mi go home, a bare broke it up, mi get fi. Mi prefer go barefoot, bredren. Yuh understand? Nothing nuh faze mi. So even when mi go and get di Grammy, I will be di same fucking motherfucker. Because material things don't faze mi. Mi go through di worst as a likkle girl. Can you imagine living into a community where you have a nickname just by going into di community as a likkle girl? Yuh haffi protect yuhself. Yuh understand mi? When yuh go and people offend yuh, yuh cyaan go back go tell dem seh, mi nuh tell seh mi father have one bredren man and di man come deh, mi inna di, weh green something name? Di guinep tree. Memba mi a likkle girl, yuh know. Round 10 again, yuh know. If mi still reach 10, yuh know. Yeah, 10 now, cause mi deh Button Bay, mi a 8. 10, 11. Yeah, man, mi memba. So mi can track it back. When mi did a, when mi wet up di girl wid di water, mi was 8. So when mi deh Green Wall now, mi a 10. And mi inna di guinep tree. And mi father friend look up inna di tree and seh to mi when mi come off it, him seh mi fi grow fi him. Mi fi grow fi him, yuh know. Thank God him never touch mi. Yuh see, from dat until today day, no matter how mi see dat man deh, dat man deh come deh, mi nuh tell mi daddy. Because dem grow inna fear. So when anything happen, yuh fraid fi tell dem 'cause dem a go beat. That's why mi nuh beat my bloodclaat pickney dem. Mi tell dem, "Go suck unu mother and leave mi alone." Mi nah lick mi youth dem. Mi scare. Dem beat yuh fi nothing. So yuh haffi be a bloodclaat true soldier within yuhself. Yuh cyaan fall inna depression and sorry fi yuhself. Else man a go tek yuh and fuck yuh and bloodclaat use yuh as a likkle gyal. No bwoy coulda fuck bloodclaat mi. Yuh know di first time mi see one man body, a one madman body. Him name George. Him is alive now. Him di same place weh mi lef him. Cross here from di sea weh mi deh. Him have a bredda name Ennis and him mother name, a Miss Garden she name, but him kinda nuh righted. A him carry di donkey dem, di cow dem, everything go a bush. OBK Sinner, mi see yuh, big up yuh damn self, mi dubs. Dem know who name Queenie from JA. Dem know who's Queenie from UK. OBK Sinner. And mi and di man a go a bush. Dem time mi around 10. Maybe 12 now, 'cause mi soon gone, mi auntie soon come fi mi now. And George have mi pon him back. And when we walk, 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 mi just seh George push mi a ground, put mi a ground, tek mi offa him back, put mi a him ground, and turn him back, draw down him body, draw down him pants, tek out him body. And when mi look, mi see bare white something just a come out a it, and him just turn up and di white something a come. Mi man turn him back to mi, and mi turn up and watch him. People on pon him. And when him done, mi go through nuff things as a likkle girl. And when him done, him drop him pants. And we continue we journey. And when mi get big to bloodclaat, mi a seh, "Bumboclaat! A come." So growing up as a likkle girl, mi think mi spirit and mi likkle cleverness and mi likkle smartness mek mi nuh get no fuck off. Until today day, no man cyaan hold mi and fuck bloodclaat mi off. So mi give God thanks fi dat. So yuh see, sometimes when yuh see some woman, yuh haffi have perseverance and strength within yuhself. And di way my daddy grow mi, yuh know, man, mi smart, yuh know. Oh, di bloodclaat though, man. Yuh hear mi tell seh mi boom di driver and stop di man, and di man a give mi di drive. "Sir, mi a go a shop, yuh can drop mi a shop." Then man a go put him hand pon mi front. Mi just box off him bloodclaat, and mi and him drive till him drop mi at mi destination. Him see seh mi is a likkle bad bloodclaat gyal. My father did have an ex big man friend now. Him drive a pretty car. No, him car name. Di man always have one whole heap a silver inna him car. So di man seh mi fi tek up $20 or 20 cent. Memba, mi is a likkle smart likkle pickney, old hustler. So di man seh fi tek up 20, mi tek up 40. My man a watch mi 'cause him a big man, yuh know. Yeah, man. And di man seh, "How much yuh tek up?" And mi close mi hand. Nah answer him. Him seh, "How much mi tell yuh tek up?" Mi still nah answer. Him seh, "Open yuh hand." Mi nah open mi hand. Seh him have di whole heap a money dem, yuh know, seh. So yuh not going answer mi how much money yuh tek up. Hear mi now. Two a dem. Yeah, mi still never open mi hand, yuh know, but him know innit. So mi just calculate it and just seh two a dem, 'cause mi supposed to tek up one wid dat $20. Yeah. And yuh see, from dat mi see dat man deh, my father friend, mi don't talk to him either. Him never trouble mi. But mi embarrass inna miself, 'cause mi likkle conscience, yuh know, mi a seh, "Bloodclaat." Mi never know seh di man a go ketch mi. Di man seh, "How much yuh tek up?" Nah answer. Open mi hand, nah answer. When mi look pon it, mi get caught bang to rights. So just fucking admit it. Yeah, man, so di way mi grow a Saint Thomas, right, crazy is when mi poor and a suffer, mi talk to God as a likkle girl by miself and tell God weh mi want become. Mi always seh when mi have mi kids dem, mi a give dem nuff food. Mi nuh grow up on no rice and peas and chicken. Not by mi father side. Till him start rear chicken now, then yuh get chicken so till yuh weak. But a bare chicken back dem used to cook. Turn cornmeal, yuh just put di water. When di water start boil up, yuh put likkle salt inna it and likkle sugar. And when it boil up now, yuh stir it. Bloodclaat, wah nice so. And when dem nuh have no ackee, no oil fi fry di dumpling, she just put on di dutchie pon di fire and flat out di dumpling dem. And mek di pot hot. And put di dumpling deh wid a nice cup a bloodclaat bush tea. 'Cause my father got a lot money, yuh know. So we poor in it. So it's when him come now and give di stepmother di money. Memba a six pickney woman have, yuh know. Plus mi and my two bredda and a bloodclaat. Mi seh one time dem keep one something down at di beach, 'cause a one beach weh my father have, yuh know, wid di 20 coconut tree, so it have whole heap a attractment. Mi seh di people dem mek lef some dirty bloodclaat sausage, bologna. Some, mi seh, right, crazies. When I name di people dem dirty, I know mi nuh tell nobody. Mi get weh. Mi all hide some. Yuh know yuh go pon picnic and yuh bring di likkle foreign sandwich dem. Memba we never get dem deh sitten deh yet, yuh know. Mi seh, right, crazy. Mi name di people dem dirty food to bloodclaat. All di while mi memba it. Oh God. Dat time we foot bottom cracky, cracky, royal crazies. 'Cause we nuh wear no shoes, so we walk inna di bush pon di asphalt without bloodclaat shoe. A wah di bloodclaat do now? No, no pussy test. Unu know who is Queenie from JA? Wah di bloodclaat do now, man? More time mi hear some people a talk, mi seh, watch yuh idiot here. No, no, unu can't determine my fate and my action. Yuh hear dat? If mi wasn't a smart likkle girl to bloodclaat, mi wouldn't survive today, can tell unu bout di tales. Yeah, man. Not even mi likkle sister and my bredda, mi nuh tell mi. If dem go down deh go nyam some a my dirty food, dat a fi dem business. Mi get weh. Who know salami? One sitten deh, one broad something. A big broad, a wah it name, salami. Bloodclaat. Sausage. Di people dem drink and lef juice. Mek my father did ever bloodclaat ketch mi. Mi seh mi hide all some a dem, royal crazy. Bloodclaat. Dem time deh we have a likkle pit toilet, yuh know. Yeah, man. Whole heap a foreigner used to come deh, but one thing wid my father, yuh know. It's all when di foreigner dem come and nobody can come near mi yute dem, yuh know. Yeah, man, but mi get di afters dem and mi get inna dat bloodclaat. Yeah, man. And that's why mi knee, mi ankle. One time di river come down, yuh know, 'cause yuh know we live at di sea, so it have a likkle gutter. So when rain fall, it have a likkle river running. And we a jump from off a di hill, yuh know, 'cause memba mi tell yuh we hyperactive, yuh know. Coulda walk pon mi hand, yuh know. That's how frisky mi was. Mi coulda just deh so and just a flick over so pon mi hand, just a run and a flick over so. And mi seh, right, crazies. Mi seh, mi and mi sister dem and a, 'cause we nuh have no toys, yuh know. So we haffi find we own a entertainment. We have one tunnel weh we go through play hide and seek. Bloodclaat, a bare rat back in, rat back in. Mi seh, all when mi a go through it, mi a bawl fi my granny to bloodclaat. Mi want mi granny come fi mi bredrin. Yeah, man, mi never like dem life, but mi live it, bredrin. Yeah, man, mi fraid a, that's, until today day, mi fraid a blood, yuh know. From mi likkle bit, mi fraid a blood, yuh know. Yeah, man. Dem things deh traumatize mi, man. And mi a tell yuh seh mi jump off a di top fi jump inna di river and sprain mi foot, yuh know. Until today day, mi foot still sick. Mi left ankle. Dem seh sprain foot never get better. And mi a tell yuh to bloodclaat. Bwoy, mi go through some rough life, mi nah lie. And dat mek mi stronger. So mi hear nuff a unu a seh mi strong. I am strong. Because if mi go through dem likkle bloodclaat something deh when mi a likkle girl now, and see mi reach big inna life now and society, mi haffi just cope wid it. Yuh understand mi? Nuff, nuff history, man. Nuff tales. Whole heap a things, man. Whole heap a journey. From mi have my pickney dem, yuh know. Every one a dem mi open bank book fi, yuh know. Set a likkle foundation, no matter how small it is, yuh know. 'Cause yuh see weh mi a come from, right, crazies. That's why mi and mi pickney dem live so loving. Dem get away wid murder. Instead a mi mek dem be slave, mi a dem slave, yuh know. Right now, if mi beg dem do something and dem nuh waan do it, dem excuse seh, "Oh, Mom, I'm not in the mood." Mi a seh, "Bloodclaat." Weh day mi beg di bwoy, him deh a shop, mi beg him buy one Whistler fi mi. "I am not buying it." "What you mean, my son?" "Give the man the phone. I mek mi talk to di man. No, it's not the man, it's me. I don't wanna buy it because I don't entertain smoking. Mi seh, Escada, it doesn't matter if yuh mama send yuh go a shop fi buy one pad, yuh nuh supposed to object. Him said, I don't feel comfortable buying it. I think I'm entertaining smoking. All dem bloodclaat deh now. Mi a di reason. Yuh think mi coulda tell my papa dat? Yeah, mi tell yuh seh mi father a talk. Mi haffi seh, yes, papa, no, papa. Mi a come, papa. Wah di bloodclaat do? Wi get lick fi nothing now. Bumboclaat one night. Yuh see all my mother a Karachi, she cocky, BJC, she, mi glad mi get big. Yuh see, mi tell her already. Mi seh, Mom, mi glad mi get big, yuh know. 'Cause nobody can bloodclaat. Dem used to beat mi up, yuh know. Mommy Karachi, so one night. Memba mi a di biggest one, yuh know, so mi have scary, mi have bogan scary. As mi tell yuh seh, my mom very OCD and cleany, cleany. So, this Saturday evening now, wi do everything spick and span. So Bogan Scary seh, Mommy, dem call Mommy Mommy. Bogan call her Mommy, mi call her Mommy. So Bogan seh, Mommy cyaan come find no excuse now, 'cause everything spick and span. Beard, Bogan one bright boy, yuh know. R.I.P., my brother. Him very intelligent and him speak proper. Like how Lady London speak properly, a so Bogan is. So Mommy buy one blue T-shirt fi him, it mark, I am someone special. So when wi done tidy up now, and Bogan seh, wi do everything now and dress up fi Mommy, yuh know, and put on di T-shirt. But memba when Jamaica days, and yuh have a going out clothes, yuh cyaan put dem on as yuh have a mind. Appearance haffi tell yuh, dem a pickney a tell yuh seh dem nah wear this, yuh coulda do dat back in di days. Anyway, Bogan have on di T-shirt, siddung inna di settee, a read him book. 'Cause dem a impress Mom. Fuck dat, mi just waan get a bloodclaat country gyal. Yuh see when Mommy come inna di door and seh, wah, evening, and look to di right and see Bogan inna di shoes, inna di something, Mommy just put down her bag and seh, yuh a work? Go tek it off. Mi and Scary a two bumbo hole, yuh know. Yuh see when Mommy a beat wi, Bogan bawl. No, Mommy, don't lick dem no more, Mommy. Mommy, a mi one sister, don't lick Janice. Yuh see when Mommy a beat dem, mi and Scary laugh. Mi seh, mi and Scary. Mommy give him some kick. Mommy seh, yuh a work? Go tek it off. Bluff. I am somebody special. Bluff. Mi and Scary dead wid laugh. When Bogan come in di back, him nuh, Janice, every time Mommy a beat yuh, mi bawl fi yuh. Bredda love bawl. Bogan, him did nice and loving. Bogan. All him this dead son. Life is just wah yuh mek of it, though. Yeah, but wid unu queen, unu see her. Mi's not a butterfoot queen. Mi's just a tough foot queen. There's a difference. Mi have quality and morals. Mi have substance, stigma. Mi have principle. So no matter how yuh might see mi vulgar, yuh might catch mi pon dat levels. That's why mi so easily forgiving. Because, baby, yuh see to weh mi go through inna life, mi just haffi give God thanks weh mi reach now, and that's the God Almighty bloodclaat truth. Yuh understand mi? Mi a work a Waterhouse when mi pregnant wid Rochelle. Well, mi just have Rochelle or so. One factory name Jag Tags. Dem time dem mi go a town now and turn hot gyal, yuh know, so mi a work, yuh know, so mi frighten over gold jewelry, yuh know. So mi tek mi money and buy bare gold ring, gold chain. So mi have on two ring pon one finger. Bloodclaat one morning, mi a go a work down a Waterhouse bottom deh inna early morning, 7 o'clock. And one bwoy mi see step out pon bloodclaat mi. Right there and then, mi weh love chat so turn idiot, mi nuh know wah fi seh. And di bwoy, him never back no gun. I don't think him back no gun. I don't even waan tell no lie. Bwoy seh, "Tek off, tek off all a dem deh." Mi start tremble, yuh know. Remember, mi have two two ring, yuh know, so mi start tremble. So mi tek dem off. Tek off all a di ring dem. Remember, mi have on di chain dem now. So mi tek off di chain dem now. Mi drop some a di ring dem inna mi stomach. Smart, yuh know. And him tek off di chain dem. Yeah, Rochelle did born, yeah. Rochelle did born. Bloodclaat, round 1 week after dem time dem live Dudney Road now, yuh know, see, I walk listen in Dudney Road, yeah. So yuh haffi walk up Seaward Drive fi go up a weh mi live, yuh know. But yuh have over di crossway from deh so, mi nuh memba weh round deh so name, yuh know. Anyway, one night, mi and mi baby father Lammy go round a di one party round deh. Memba mi get rob round a week now, yuh know. When mi look, nuh di same bwoy weh rob mi, one pretty brown bwoy, yuh know. Di bwoy was so handsome. Hey, a long time mi a bad gyal, yuh know. Yuh see mi spirit, nobody cyaan do mi nothing, yuh know. Mi a tell unu one next robbery too, but one next notorious. So yuh nuh know, so mi see di bwoy now. Mi and mi baby father deh deh so, but memba mi dance, dance, mi baby father turn up one place. Mi just dance over to di bloodclaat bwoy. See every style weh di bwoy do, mi do it. Dem time deh a boogle, boogle a yuh other mi deh. And mi left over weh mi, memba bwoy rob mi a week ago, yuh know, mi just start dancing, move yuh bloodclaat. He seh di bwoy see mi a do every style wid him and come over deh, and di bwoy stop dance and call mi. As him call mi, mi call Roland. Cause mi done tell Roland seh him, yuh know. And him seh, mi know seh yuh know, mama. Hey, Rochelle a one blessing likkle pickney, yuh know. Him seh, him see mi and Rochelle a walk come up. Mi and Rochelle a walk, yeah? And Rochelle a tell mi seh her belly tired. Same time di bwoy see mi, yuh know. Mi seh, Rochelle, mi nah lift yuh up, Rochelle, cause yuh a tell mi seh yuh belly tired. And yuh foot yuh a walk wid. That's di time di man see mi. Dat a di robber, yuh know. So when mi and mi daughter a walk, him deh inna di likkle shed a see mi and a hear mi and mi daughter conversation, yuh know. Di man seh, mi know seh, yuh know, mi seh, yuh likkle daughter a walk deceiving. So mi seh, so, bredrin, weh mi ting dem weh yuh tek weh deh? Man seh, fi tell yuh di truth, yuh know, mi sell dem, yuh know. But here, mi have a one chain round mi neck. Mi a give it. Mi a di robber. Tek di whole a my own, yuh know. Fuck dat. Di bwoy coulda shoot mi. Him did have gun. Mi just tek di one chain and move di fuck. Mi coulda go argue wid di man. Go tell di man seh fi give mi more, or him shoulda tek mi. A so Jamaica run, so it refer back to when mi seh to TJ and Maya earlier on inna last year when mi a seh, when yuh know Jamaica run certain way, yuh cyaan deny it. If yuh a foreigner, yuh put up certain defense and something happen to yuh, yuh can seh, well, but when yuh born a Jamaica, why yuh think mi hold my bloodclaat corner? Mi glad fi di one chain, cause mi never expect mi fi get bloodclaat none. And just mi approach, mi feel good how mi defend miself. Mi nuh go ask him nothing, mi just go dance. Every bloodclaat move. If mi call mi baby father now, Roland laugh, Roland seh, Jay, yuh nuh easy, yuh know. Yuh think none a all dem big pussy stretch out crotches, bloodclaat, fuck after bloodclaat. Di whole a unu fuck after mi, a my baby father. From mi a likkle girl and him young, weh a come. Mi baby father 5 years older than mi. Yuh hear dat? Him mek mi know mi womanhood, mi child, mi babyhood, every rassclaat experience. And mi and him have dat great friendship bond. And every time mi deh over here and talk, mi story nuh care bout mi name to mi. Nuh allow mi and mi bloodclaat baby father alone. Lammy know mi. Lammy know seh nuh bloodclaat internet. Lammy know seh mi bad nuh bloodclaat. Yuh hear mi seh? Ask Lammy. Mi nuh tek fuckery from mi a likkle girl. And dat time I was 18, 19, when di bwoy rob mi. Mi never go over go seh, "Dirty batty man, who, mi?" Yuh must seh bloodclaat man. Mi a dance wid yuh, madam. Mek yuh conscience be yuh guide. Yuh see how mi deal wid Amari? Mi have dem style deh, man. Mi deh so yuh done mi, and mi just stand up and laugh like one idiot. Yeah. Cause there's time and place for things. And yuh cyaan push yuh luck. Mi tell unu bout di policeman. See mi daughter weh gi mi grandbaby when she a 8 months. A 8 months or 4 months? 4 months. Mi a go back a mi workplace go show off wid mi baby strap pon mi now. So yuh know yuh a go show yuh friend dem di baby. Go back up inna one strike. Police! Mi daughter 30 odd now. Yuh hear mi? She must be 31. Mi not even remember she how much, yuh know, but anyway. She was 4 months old. And mi a work at Jag Tags, I have a next factory cross over deh so. And di police dem a beat up di people dem. And mi stand up pon my factory gate and mi seh, "Jesus Christ, God, him wicked, eh." Hear di police to mi now. Gyal, shut up yuh mouth and go a yuh yard. Hear mi to di police, sir. Gyal underneath yuh bed, Kimbo wid one hand. Yeah, man. Nuh fuck wid Jamaica police. A so dem stay. And we coulda deal and talk until di system change. There's nothing we can do. And this is over 30 years ago. Di policeman walk from cross di bloodclaat factory over deh so and come grab mi. And memba my baby deh right yah so. And a nuh story mi a mek. And so di pussy grab mi so. Yuh see mi? Mi grab back di pussy so. Mi let go like Nasty now, 'cause she done strap on, yuh know. And dig out di whole a him bloodclaat neck. Hear di people dem, "Police brutality!" Him number 1054. I never forget dat policeman badge number. If mi go a Jamaica now and fi investigate him, him badge number 1054. If a nuh 1054 or 5410, but mi nuh forget. Yuh see, mi look pon di policeman neck and so dem time dem mi nah wear false fingernail and mi natural hand finger dem. So mi look pon di pussy neck and see a subscribe. Mi seh mi nah go a no station go report him. Mi get mi fight back. So, when yuh a bad gyal, and yuh put up this resistance fi defend yuhself, anything yuh get, yuh haffi know seh it's in di line of di bloodclaat duty of war. So if mi now Queenie feel like seh true mi a Queenie and mi titty dem big and true mi popular and people know mi and one man have a dispute now, mi a go go up inna him bloodclaat face to defend one a my child, maybe a friend. Mi a go get lick inna my bloodclaat. So it's either yuh a go hold yuh corner and don't help. But now when yuh get lick inna ball, a di bloodclaat yuh a talk bout. Mi a tell unu off a experience. Yuh understand mi? So if yuh defend yuhself, baby, what di opposing side do? Weh yuh a go seh dem shoulda did? A war, it nuh have no rules and no line. Hear mi tell yuh. All mi stand up and watch di police dem a beat up di man dem 'cause dem have strike and mi seh, "Jesus Christ, God, him wicked, eh." And di man come fi beat mi too. Yuh understand? So if mi was a idiot now, ready? Wah happen, mi gyal? Yuh know mi just talk something and mi a seh mi did a go use it as reference and mi nuh memba what. Some example mi is a use a while ago, yuh know. Yeah, man, yuh think Jamaica one nice bloodclaat place and nuh siddung deh a gwaan like Jamaica a ramping place. Jamaica is nice, but we mentality, memba we a bad slave, yuh know. And being a bad, love you too, Winston. Being a bad slave, yuh know, yuh haffi defend yuhself, yuh know. Mi tell unu, a Denham Town mi go school. And if mi wasn't smart to bloodclaat, mi get all fuck off down deh. Weh di bloodclaat, yuh know much gyal get fuck off inna school from school friend and haffi hold bloodclaat. Mi a dads. From mi a likkle girl, mi a gangster. Yuh understand mi? Mi likkle sweet mouth. Yeah, man. So nobody can change mi. And a talk bout Queenie nuh listen. Mi nah listen to none a bloodclaat. No one other day when mi a climb coconut tree and mi papa stone mi inna dat bloodclaat. Mi rough and tough. Yuh nuh notice anything do mek mi laugh. Sometimes mi laugh after mi own self too. Mi can't do nothing more. It's a therapy. When yuh not in control of something and it reach yuh, yuh just have to make fun of it the best way yuh can, 'cause it will drive yuh mad. Yuh understand mi? Yeah, man, if mi talk some things dem, memba, from a likkle bit, mi nuh know if nobody hear mi seh it already. Mi used to get this most disturbing dream. A bare gum inna mi mouth. When mi wake a fight gum, yuh know wah mi talk, bare gum. And a when mi big, mi a seh, bloodclaat. A long time mi words, da voice deh weh mi have, yuh know, powerful, yuh know. And from a likkle bit all inna mi dream to bloodclaat, dem a tie up. Dem can't tie up my mouth until the day I die. I will forever cry for mi. Mi don't want cry, wifey. Ready? The new talk is mi don't want cry. Yeah, man, mi love Jamaica, man. Jamaica a rougher town, man. We nuh play with rassclaat toys. A stone we play with and stick. Yuh understand mi? Mi can stone yuh out a di bloodclaat tree. Listen, when mi live with di gyal, a two time mi knock her out inna mi hand straight. Yeah, man. One morning, mi and her carry London and Esky go school and we a do di school run. And mi and her have some dispute. But yuh know, certain things we nuh want seh round di kids. So she insult mi round di pickney dem. So mi wait till mi drop off di pickney dem and mi seh, "Look how di fuck yuh fi do dat?" In front, 'cause yuh know she nah think. When yuh a mother, yuh more think, innit? She nah chicken her bloodclaat child. She a seh, "I don't see what's the fucking big deal." Memba, a mi a drive, yuh know. A mi a drive or a she? A she a drive. She pull up di car pon di sidewalk, yuh see. And mi run out 'cause mi love her. So when argument, mi love run from things, innit? So dat, 'cause yuh see if mi come, mi a go lick yuh. Mi know mi stay. So mi run. Camille deh deh. A weh Camille deh? Mi and she and Camille. But she a run mi down because mi a run, but mi nuh know. Mi tek up a bloodclaat stone and gi gyal one bloodclaat lick. When mi look, when mi look a so, mi see America start shake. Yeah, man. From dat, mi never, mi seh, "No, mi afraid." Man, straight, mi used to stone boy out a bloodclaat tree. Dem deh was wid ties. Catapult. When yuh get di rubber and cut di rubber and put pon di piece a stick and yuh get put one likkle stone inna it and stay so. Pang! Yuh see dis? Yuh hear mi tell yuh seh mi father, mi a go up inna di tree and mi tell Papa seh mi cyaan go 'cause mi a mature and Papa did done go wid two a di bloodclaat doh. Papa seh, "Go up inna dat bumboclaat!" Bloodclaat deh. Rough and tough, man. Bird when all di bobble dove dem inna di tree, man. And yuh see yuh get couple stone, man. Now so mi bruk out di man window up a England, yeah, man. After mi gi man likkle pussy now. A just likkle pussy mi gi man, yuh know. Alright, get inna trouble wid di man now. Dis a one 2016. Di man woman start, di man baby mother now see di conversation and put it up pon her internet. Bloodclaat. Hey, mi a bad gyal, yuh know. But yuh see di gyal seh she a go kick mi up. And mi nuh know di gyal. Memba if mi see gyal, mi nuh know di gyal, yuh know, but di gyal know mi. So mi message di man now. And di man nah answer mi. Only fi hear my friend, mi and my friend a come from West End and she seh, "Oh," dis a what, 2015, yeah, or 16. "Oh, he just replied to me and said," mi seh, "Him reply to yuh?" Mi a call, message him from morning and him nuh answer mi. After him fuck up my bloodclaat pussy and him baby mother seh him a kick mi up, mi deh 5 minutes from di man bloodclaat yard. Memba mi nuh plan fi dis, yuh know, it just happen. And mi tell mi friend pull up. And mi seh mi friend sit down inna di car, mi just go. Mi seh, some likkle stick weh drop pop across di park, di cross weh di man live, yuh know. So some likkle tree limb dem. So mi tek dem, put dem inna mi stomach. When mi look, mi see a nice likkle flask bokkle. God good. So mi tek di first six stick and go so, blow. Straight it lick di window. And di window mi waan lick fi get di man attention, yuh know, 'cause since as yuh nuh answer mi, yuh answer mi friend, a idiot yuh tek mi for, alright. Yuh see mi go so and so, blow! Mi a go hear clash, clash. When mi look, and di man bloodclaat window bruk out. Mi seh, "Right, crazy," and di quickest mi run to di bloodclaat car, 'cause mi never bag. Mi never memba seh mi a country gyal. And mi stone bird out a tree. Yeah, man. Yeah, man, man straight, man. So a tell di man nuh deh deh, yuh know. So round 2 afternoon, mi man nuh answer mi whole day, yuh know. And yuh baby mother waan kick mi up, alright, a dem treatment mi a get, alright, mi a tek satisfaction. When him do call mi now, ask mi wah mi want. Mi seh nothing, mi just did a call a check up on yuh, 'cause memba true mi see glass bruk out now, yuh know. But him never know. So di man go home and see seh di bloodclaat life. Di man seh, "You bitch. I saw it on the camera. You came to my yard, you brought my, Ray, Ray. I saw it and I'm gonna lock you up." Lock mi up to bloodclaat after mi nah do life sentence. Mi never plan fi, but mi know just a show unu seh man straight, so. Nuh test mi, man. Nuh test bloodclaat mi. Mi love fling. Mi love kick. Mi love bite. That's why mi don't fight, 'cause yuh know what? Mi nuh like fight, but mi will defend myself. All when mi can bloodclaat fight, so likkle tat. If a man mi a grab yuh balls, mi father done tell mi dat. Yeah, man, a man a beat yuh bloodclaat. Just hold him cocky balls, man. It done. And yuh haffi breathe scratch. Bloodclaat. Yuh ever fight wid a bwoy, time him finger catch inna yuh mouth? Hey! Bloodclaat two time. Ah! Bloodclaat. Oh, yeah, get your finger out of me. Bloodclaat. I wonder over here what red seh. Put on my spectacle. She gonna get mad. Who a get mad? What you mean by that? People fi get black, a wah dem over here do? I am a proud throat specialist. That's nice. He's a throat specialist. You wanna put my pussy in your throat? I pray the woman in my family don't end up like this. The whole a woman dem inna yuh family a tek coke. Dem a crackhead and heroin. Move yuh bloodclaat. Dem cyaan end up like this 'cause mi natural and pure, nuh bloodclaat. Move yuh dirty bloodclaat. End up like what? Being Queenie? Nobody can end up by being Queenie. Unu never climb no bloodclaat coconut tree and no father stone unu. Move unu bloodclaat. And yuh did go a school without shoes with yuh stepmother big rassclaat brown slipper. Move yuh dirty bloodclaat. None a yuh family dem cyaan be bloodclaat mi. None a yuh family never nyam the people dem what left sandwich weh dem left down pon the beach side. Move yuh dirty bloodclaat. That's what makes the queen. The queen reign. The bloodclaat, dear. Oh, mi nah see mi comment dem now. Mi nuh like that. Happy New Year, Monique. Mi cyaan cuss. Ready? Yeah, mi will cuss fi yuh ready. With the cobweb pussy. Listen, a nuh fi yuh tell mi seh cobweb inna my bloodclaat pussy. Cowitch inna your bloodclaat pussy. Your pussy catchy catchy, and if it's a rassclaat cocky yuh have, dandemite inna your bloodclaat cocky. Yuh cyaan come label my pussy fi mi. Mek mi seh cobweb inna my pussy. Yuh nuh come tell mi, 'cause yuh never go inna my pussy, yuh never low bloodclaat mi. Why else unu seh mi haffi adjust? People in beg fi get add. Okay. Mi nah add nobody 'cause mi nuh waan show nobody my pussy jaw. Mek mi see what else. She gotta get mad. So what mi a go get mad over? Go ahead and suck it up. LOL. Whatever that mean. Mi nuh know if a school inna mi nose hole yuh waan suck out. Don't remind her of him. Him who? Okay, mi see that one deh already. Girl, we all suck the, some of us just like, wah dem a talk bout so? Dem foolie. You feel good about yourself? I've got life. So what lost life you talking about? Mi haffi live without him or with him, whether you like it or not, or mi like it or bloodclaat not. So what's your point? You're being delusional there, my dear. Queen, you look like a flop girl, not a hot girl. Looks are deceiving, my dear. Never you judge a books by its cover. What does it look for me to look like a hot girl? The ass here? With the cockroach lashes? The fake boobs with the nipple printing? That's, anyhow mi gain none a that now. Mi nuh look pop down. Well, a natural mystic a gwaan right yah so. A who unu seh fi get black? If the D big, thick, long, pretty, and circumcised, I'll suck it every day. Oh, a suck cocky unu a cuss mi over? Alright, come mi suck out yuh nose hole then. If yuh nuh waan mi suck cocky, bring yuh bloodclaat runny runny nose. Come mek mi suck out yuh bloodclaat nose. Yeah. Mek mi suck yuh then. 'Cause yuh offensive. I love sucking circumcised dick. I don't want to suck any that is covered by skin. Hey, demon. Listen. Who waan suck cocky, suck cocky. That's just a long and bloodclaat short tight. Who don't waan suck it, that a fi unu business. A just seh it go. Each to dem own. It's not everybody like oxtail. So, wah unu a worry bout? Who waan suck cocky, suck a cocky. Right now, nuff a unu waan suck mi titty dem. Not to mention mi pussy, but mi nah mek unu suck mi pussy. Mi cyaan bother open up. One time mi used to tek nuff suck, yuh know. Mi cyaan bother wid not even dem something deh. 'Cause last man, after him tell mi seh him a suck mi pussy, den him a tell mi seh mi unfair. What di bloodclaat yuh mean by mi unfair? Mi cyaan mek yuh fuck mi bredren. A nuh so mi fuck go, bredda. Yuh think it fi somebody lie down pon bloodclaat mi and blow inna mi face? Fuck dat. No, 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 no. Mi skin out. But anytime mi like, no, true, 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 true. One time as a man, alright. One man message mi, mi deh a Jamaica, seh him waan eat mi pussy. It's a way before mi married when mi single, yuh know. Inna dem time, mi get nuff likkle eat, yuh know. Now, di youth come check mi round five time now. Him get him likkle eat, mi talk to him nice. Yuh know mi nice already. Whole a likkle reason. Den di man a go tell mi seh him feel like him a nuh somebody. Mi mek him feel like him a nuh somebody. Until today day, mi nuh know weh him deh. Him never talk back to mi. So mi seh, "What do yuh mean?" Because all di while a him alone a do it and him waan pleasure. Mi seh, "Darling, first to begin with, mi just a tek di likkle pleasure weh yuh offer mi. If yuh never offer dat, mi and yuh wouldn't deh here so. So yuh expect mi a go fuck yuh? Mi cyaan fuck yuh. Mi play wid yuh dick all day, all blow pon it and ramp wid it. Tease it inna blood. Mi nah suck yuh cocky and mi nah mek yuh fuck mi. What di bloodclaat?" So nuff a unu man too nuff. Yuh understand mi? What a nasty like yuh mama pussy clit weh have carbuncle inna it. Go tek one rabbit and mek di rabbit play wid yuh mama pussy clit and yuh will see nastiness. Rude. Yeah. So if unu seh, "Hey, yuh know which bwoy mi a look for to bloodclaat? One bad bwoy. Di bwoy tattoo up and stay good." First time di bwoy come look fi mi to bloodclaat and mi have on mi likkle shirt, mi likkle skirt. Di bwoy just kneel down to bloodclaat. Hey, some good suck bloodclaat. Mi never see him back. Mi nuh have him number. Mi nuh know. Mi don't even remember weh him Instagram name. Him good like a watch mi, yuh know. So di bwoy gi mi a nice eat. Mi nuh see him back. Di man just attack mi skirt, so that was beautiful. Mi like dem man deh. No strings attached. Yuh mek a likkle offer, gwaan, a man wid di blood. Yuh think a so man fuck mi? A weh di bloodclaat deh? Mi pussy nuh, mek mi pussy stay right underneath mi right just away deh. Alright. Alright, dat a one spliff mi mek. Tell unu seh mi a learn. No pussy test. No crutches mess. Yeah. Yeah, Raya crazy. So yuh see di queen here, wanna see her? Mi done strap inna mi likkle ways. I see if yuh vex wid mi. Mi just know seh a one a dem bloodclaat things deh. Mi a seh, after mi nuh do her nothing, fuck dat. Mi nah mek nobody stop mi likkle flow, yuh know. 'Cause mi know mi is a loving, caring person. And if something go wrong and yuh nuh know di use a mi and di value a mi, fuck dat. Mi have a nice likkle baller weh mi gi a nice likkle blowjob one time, yuh know. Who know him? Who know who mi a talk? Winston, yuh nuh know him. One good, good baller. Yeah, him did waan fuck mi. Mi seh, "No, no, no, mi cyaan mek yuh fuck mi. Mi suck yuh cocky." Years ago, yuh know. Yeah, man, mi seh mi blow di bwoy cocky, yuh see, man, bloodclaat. Him seh, "I know him cyaan believe mi do him dat." No, mi cyaan go inna mi pussy, so fuck dat. And di bwoy cocky bun mi to bloodclaat. One early morning too, yuh know. Yeah. Mi go check him a him hotel, man. And him like mi fi years, yuh know. Him always gi mi, even before mi turn artist, yuh know. Him always a seh, "Yuh a one famous woman and yuh a very important woman." But mi just couldn't gi him a pussy. Mi never like him like dat. Yeah, man. Angle di man cocky fi mi seh, "You're very caring fi true." A true, Yvette, yuh know I don't call name. Mi nah call a name. Mi a do wriggle, mi diggle, wriggle, mi bloodclaat. Mi nah call no name. Mek dem wonder pon a move on a bloodclaat. Mi barring on a mouth. Another one deh already. Not that, this, that, mi know yuh know all a dem still. Mi forgot seh yuh know all a dem, yeah. Yeah, man. We go fi breakfast inna di hotel di morning. Drive go see him. Mi seh, "No, mi cyaan fuck yuh." Mi mek, yeah, gi yuh likkle bloodclaat, yuh a see mi a pump di bwoy cocky and stay so, bluk, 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 bluk. Bloodclaat! Nice. And if mi waan gi him likkle pussy now, mi wouldn't gi him no pussy. A man haffi conquer mi fi fuck mi, yuh know. Mi tell unu all di while. Anytime dem conquer mi, mi open up like clothespin. Yeah, man, when a man go inna yuh, come inna yuh, enough man nuh waan use condom. And as mi seh, mi like sniff man cocky. So from mi smell di cocky and di cocky nice, it turn mi on. Yuh nuh haffi invite mi wid it. I know what to do. Nuh bodda ask mi fi suck off yuh cock, 'cause yuh know seh mi have cock. Like weh di bloodclaat do yuh? Who yuh think write da line deh? Mi. A my line dat. Oh. Yeah, man, di night after we start double tap, man, mi voice note Silk and mi seh, "Silk, put dat part yah in deh. Nuh bodda ask mi fi suck off yuh cock, 'cause yuh know seh mi have cock lock." Talk weh mi mean, talk weh mi feel. It's just pleasure. Everybody pleasure different. Whether yuh waan seh freaky, meaky or leaky, it is what it is. Yuh nuh suck hood, so true yuh suck hood, dat mean to seh yuh freaky? There is freaky things inna di world weh mi nuh bloodclaat do. 'Cause all di gyal weh seh she a go use di two head body and fuck mi. Part inna mi and part inna mi. Never tek one dildo inna my pussy yet. Okay. Mi never mek one man rassclaat push dem finger inna my bottom. Or mi put my finger inna all dem things dat dem a tell yuh. Dat is freaky. So each to dem own. Yuh understand mi? No, mi coulda strap on one dildo and fuck one gyal. So leave mi. Whatever levels mi feel like mi comfortable with, that's my levels. Not for you to object. Yuh understand mi? Mi nah justify myself to yuh. Mi a share my experience as a big, bold, bad, bloodclaat, brave gyal. Mi big, bold, and brave. Yeah. I believe in myself. It's like now mi go through my divorce. Yeah. I believe in myself, yeah. To the powerful woman I am. Any man weh lie down pon mi and fi blow inna mi face and inna mi ears, tickle mi, mi a go waan kiss dem. They have to conquer me. Just to sit down and think bout it and seh, "Oh, him want mi." I love when he focus me and put me finger in the ass while digging my... No, sir. Maybe if mi get one man weh fi do it and up to dat bloodclaat excitement deh, but mi never get dat yet. Mi a tell seh one man suck mi pussy and then tell mi seh mi fi push mi finger inna him bottom. Mi seh, "No! I can't do it." Dat freak mi out, bredrin. It better him did put fi him finger inna mine. Maybe mi woulda tek dat. Weh di bloodclaat deh, bredda? Don't do that. So everybody freakiness level is different. Yeah, close my top. Thank you. Ooh, thank you. Yeah, everybody levels up. So yuh cyaan dictate fi tell mi weh mek my pussy clit get stiff. Move yuh bloodclaat. Yuh know, my love, cocky have a power inna it. I mean, I don't know if any lady notice it. It's when yuh see di dick, yeah, di skin, when it have a likkle monstrous thought bout it. Like, when yuh look pon it, mi nuh know, it just give yuh one likkle. So yuh haffi go launch a bloodclaat attack. Yuh breast dem look good though. Thank you. Like, nuff time it happen to mi. When yuh see di cocky and see di skin, it nuh give yuh one likkle feelings. Worse when di, mi like when di man dem sit down and just have di cocky and just a play wid it so to bloodclaat. Mi need some help wid mi rolling. Mi do well now. Mi coulda roll now, that's all. Mi still a do good. Watch out. Mi tell unu mi can mek spliff, but dem soft. See deh? A two different segments. Leave mi alone. Mi tell unu seh mi try. Mi is a trying soul. Everything mi do turn mi on. Watch out, dat one yah pull out. Everything mi do, when it dry, it feel better. Fuck that. Hold it and shake it. No, it a go drop out through the next part. It's alright, man. Dem can smoke. Fuck that. By next 3 months, mi can smoke, roll weed better. Mi like when yuh, like how mi sidung pon the bath yesterday, the edge of the bath, and open up mi fat pussy. So mi shoulda have a man now fi mi just part the pussy fi him and him stay so with the razor. Yeah, mi like that. Mi like when man shave it, but a nuh every man can shave pussy. Some a dem dark and fool. Some a dem just waan fuck the pussy. Mi like when a man open up pussy, open up the pussy and skin it out and look up inna it. Come to New York, mi soon come. Memba, mi a big woman, yuh know, mi have nuff experience. Hey, every boy fuck different, though. Bloodclaat. Mi have the wickedest fucker man inna mi head too, bloodclaat. Every time mi memba, mi a seh, nah lie, yuh know. Mi haffi give him that too, bloodclaat. Wicked. Every bloodclaat style, versatile and mild. Some boy just waan stab, joke. Yuh haffi wine up inna pussy, slow wine. Who shy, you? A that nuff people dem shy. Mi nuh shy. Yuh, mi need a fuck. No, yuh need a fuck, same thing. Yuh want mi fuck yuh? Mi can't fuck gyal, don't mind mi. All mi know fi go push my finger now, a fuck one gyal. So everybody freakiness different. Yuh understand mi? That nah do nothing fi mi. That nah turn mi on. Mi nah go sidung mek yuh a bloodclaat tell mi seh mi can't bother with that. A nuh my style. Gyal haffi fuck bloodclaat mi, and then that is the next problem. Dem haffi just use dem tongue. Hey, one gyal fuck mi with her titty one time, yuh know. What the bloodclaat do now? Ready, do mi tell yuh about it already. The gyal use her stiff titty and wine up on my clit till it come. Years ago. So people have different levels of freakiness. All Nadine know seh she waan get the two side body now, the dildo with mi. Half a go inna she. No, sir. Just the thought of that. No, sir. That's why mi know mi know. Mi just tek likkle experiment. A nuh my style dem deh. And yuh saw woman when dem do that to yuh, it come. Mi nah go get no come off a that. If yuh haffi lick my clit, or man a penetrate mi. That's dem only two something that can mek mi come. Nothing else. So, if yuh a do it, it a go annoy mi. And wherein mi so conscious of myself, if mi nuh like something, mi a go tell yuh seh mi nuh like it. So, yuh understand mi? Mi like when the girls dem play with mi. Yeah, mi lie down and dem play with mi, bite up my bottom jaw, bite my pussy jaw. Mi like dem something deh. And then yuh have some gyal inna my pussy all long and can't. Mi nuh have no bloodclaat time fi dem something. Mi hard fi come in. Yeah, man, mi think it's a mind thing. Mi nuh really lesbian. Mi seh one gyal inna my pussy one night too, bloodclaat. All mi a tell the gyal weh fi do to pussyclaat. All mi a try imagine seh the come a come. Not one gyal, nuff gyal, nuff time. Nuff time mi a do all threesome and mi seh mi don't want no gyal go down pon mi 'cause dem can't mek mi come. Mi seh mi get a bloodclaat bad bitch. I want to show over here. One night, strictly dickly good for you. Each to dem own, baby. A sexy bloodclaat gyal. Hey, some gyal hard, yuh know. Yeah, man. Yuh know, every time I go down now, remember mi a dads, yuh know, so dem a tek care of mi, yuh know. Bloodclaat, one gyal bad mi up one night, seh mi haffi suck her pussy. I when she deh pon, mi seh, "Gyal, yuh bright, nuh bloodclaat. How yuh reach deh so? A yuh queen yah so? A yuh fi suck my pussy? A yuh want my cocky, yuh know?" Bloodclaat, the gyal did up. Mi seh, "A liar, bloodclaat. Tell her the bloodclaat, do yuh, gyal." Watch, Was teach mi that. Watch her. Every spliff mi mek different. Poor queen. Ready a that mi gone to. Watch her. I still